Governu Japaun sei fó apoiu ró marítima haat no kareta haat ba Unidade Polísia Marítima, UPM. Vise-Ministru Interiór António Armindo ba jornalista sira iha serimónia aniversáriu ezisténsia Unidade Polísia Marítima ba dala 20 iha UPM Lecidere, sábadu loron 27 fulan Maiu tinan ne'e. António hatutan, prosesu aprovizionamentu la'o hela ba proposta ne'ebé governu halo ona diskusaun ho governu Japaun, espera tinan ne'e nia rohan ró no kareta haat ne'e to'o ona Timor hodi fasilita servisu Unidade Polísia Marítima nian iha tasi. Governu Japaun maka tuir ita-nia proposta diskusaun ho sira, ho embaixadór rasik ohin ne'e, katak sira sei apoiu ita-nia marítima ho ró haat, kareta haat, kontainer haat, ho docket ida floating ne'e, ne'ebé mak kuandu ró halai ba iha tasi, mai fali kuandu para nia sa'e ba leten, nia float, namlele, para ró ne'e labele kona bee. Ne'e haat, sei lori mai, agora sira ohin embaixadór hatete ona dehan katak prosesu aprovizionamentu la'o hela. Ita espera katak molok outubru ou fim de ano ida-ne'e bele to'o iha Timor para apoiu ita-nia marítima, além de ne'e ho formasaun dala ida. Enkuantu Komandante Unidade Polísia Marítima, Superintendente Polísia Eugênio Pereira, Unidade Polísia Marítima preparadu simu ró haat ne'ebé tempu badak sei to'o mai. Klaru, ita prepara. Ita sei submete ba jestaun ne'ebé maka konforme estratéjia husi Embaixada Japaun ka Governu Japaun nian. Klaru ke sira sei nafatin akompaña ita. Sira sei tenta para atu depois, iha momentu ke sira entrega, sira tenke garante ita-nia rekursu, liuliu rekursus umanus para koñesimentu ita-nia abilidade atu opera, ita-nia abilidade atu kuida, ita-nia halo manutensaun, oinsá. Por enkuantu, jestaun kona-ba ró ne'e tenke ser iha. Entaun, sira mai kedas ho sira-nia pakote, i talvés para atu bele buka estabelese liña jestaun ida, oinsá mak atu bele halo manutensaun, oinsá mak atu halo jestaun ba halo em termos de liña atividades operações, tantu mós em termos de liña atividades administrasaun. Reportajen Celeste de Jesus, Melanie Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.